夏，无降雪。相连碧水，动风凉。水动风凉，夏日长。长日夏凉，风动水。凉风动水，碧莲香。Wu Jiangxue fut poète, peintre, calligraphe sous la dynastie des Qing. Sa vie a pourtant éclipsé son œuvre, publiée de manière posthume au XIXe siècle. Née en 1650, Wu Jiangxue, génie précoce, est morte en 1674 dans des circonstances tragiques. Jeune veuve, elle venait de quitter Yongkang, dans la province du Zhejiang, pour épouser contre son gré un général rebelle en échange de la promesse que la ville de Yongkang serait épargnée. Arrivée à Sanchelikang, elle se serait jetée du haut d'une falaise pour rester fidèle à la mémoire de son époux. Son suicide, exalté dans les périodes de crise, pendant la guerre de l'opium ou la révolte des Taiping, pour son exemplarité confucéenne, servira encore comme modèle de sacrifice à l'État dans la propagande communiste des années 50. Les écoliers apprendront certains de ses textes par cœur. Ce poème, Xia, l'été, appartient à la série des 4 saisons. Composé de 2 distiques heptasyllabiques, c'est un palindrome, Hui Huan Shi en chinois. Les vers 3 et 4, lus de droite à gauche et de bas en haut, reproduisent les vers 1 et 2, écrits de gauche à droite et de haut en bas. Et le palindrome ne s'arrête pas là. Mimant le mouvement des vaguelettes qui rident la surface de l'eau et qui semblent se retirer au large de l'étang pour mieux avancer vers le rivage, le deuxième vers reproduit la fin du premier vers. Mais en remontant d'un caractère en deçà de la césure, il transforme le rythme ternaire sur lequel se termine chaque vers en un rythme binaire à 4 temps, dans lequel les temps forts et les temps faibles échangent leur place. Le même phénomène se répète entre le 4e et le 3e vers, tandis que les 2 vers du centre sont entièrement construits en miroir. 相连碧水，动风凉。水动风凉，夏日长。长日夏凉，风动水。凉风动水，碧莲香。 Outre son effet rythmique, la césure joue un rôle essentiel dans la poétique chinoise, car elle limite le nombre de découpages sémantiques possibles. En l'absence des mots vides que sont les particules, les adverbes, les prépositions, les conjonctions et autres mots-outils, le poème se réduit à une succession de mots pleins qui peuvent être indifféremment des verbes, des noms ou des adjectifs. C'est leur place qui définit leur nature et leur fonction grammaticale. Ainsi, dans le 3e vers, 长日夏凉，风动水。 le caractère 凉 placé avant la césure ne peut être associé comme adjectif épithète à 风 le vent, placé après la césure pour dire le vent frais. Il s'agit nécessairement du verbe de qualité correspondant à la structure être plus adjectif attribut en français. 夏凉 L'été est frais. Sachant en outre que le déterminant précède toujours le déterminé, on saura aussi que les 2 premiers caractères 相连 signifient les lotus parfumés, tandis que les 2 derniers, où l'ordre des caractères est inversé, 莲香。 signifient les lotus sont parfumés. Mais le palindrome en tant que tel est littéralement intraduisible, car si en chinois le sens de la lecture de droite à gauche ou de gauche à droite change le sens du texte sans compromettre son intelligibilité,
on se rend vite compte qu'on ne peut inverser l'ordre des mots en français sans tomber dans un effroyable charabia. J'ai donc choisi de donner pour chaque vers sa traduction littérale en respectant la nature et la fonction grammaticale de chaque syntagme, puis une traduction libre qui rende sensible en français les images poétiques du texte chinois. Au miroir visuel du palindrome, j'ai tenté de répondre par un jeu d'écho phonique et d'inversion sémantique. Ainsi, au lotus parfumé d'où émane un souffle de fraîcheur du premier vers, répondent les lotus exhalant leur parfum du dernier. Mais il ne faudrait pas croire que ce palindrome de l'été soit un simple exercice formel pour Wu Jiangxue. À travers lui, c'est toute la torpeur des longues journées d'été dont elle nous donne à sentir la temporalité singulière dans l'éternel retour du même en tant que différent. Des lotus parfumés, des eaux d'émeraude émane un souffle de fraîcheur. Dans le clapotis de l'eau, dans la fraîcheur du vent, longues sont les journées d'été. Dans la fraîcheur estivale de ces longues journées, les eaux clapotent sous le vent. Un vent de fraîcheur souffle sur les eaux, couleur d'émeraude, les lotus exhalent leur parfum.